Apresiado vidente, bon bini un bia mas na Boletin HNO, Hospital Nobo di Otrobanda, Curaçao Medical Center, ku ta yega bo manera semper tambe for di un dia diferente dependensianan di Curaçao Medical Center. Den okashon aki nos tin un kontinuashon riba HIX, e Healthcare Information Exchange, di kual bo por a mira algun detaye kaba. Awe, Meritza ku mi ta para ketu na kiko esnan ku ta traha kuné ta eksperensiando, Meritza. Gonzalo ya kaba e trahadónan di Sint Elisabeth Hospital ku ta den nan preparashon pa kuminsá traha den Curaçao Medical Center ta sumamente kontentu ku e Healthcare Information Exchange. Laga nos tende nan propio palabranan. A misa un pashènt ta yega pa un totale knieprothese. Por ta tin dos afdeling òf tin mas hende ta traha ku e pashènt. E aktividat di shabloon ta kana di opname te ontslag mesun kos pa tur hende i ya tur hende por traha mesun kos. Pa tur hende traha mesun kos den Curaçao Medical Center ta introdusí e sistema digital Chipsoft HIX. HIX ta para pa Healthcare Information Exchange. E HIX ta e sistema nobo ku lo bai implementá den e hospital nobo CMC. Anto awor aki nos ta bezig hopi na Sint Elisabeth ku papel ku pen, anto nos ta bai over na digital. Dor ku nos no ta traha ku papel mas, esei ta evitá ku bo tin, ban bisa, dubbel registratie, ku bo no tin ku hasi trabou dòbel mas. Dus na e momento ku bo hinka gegevens den e sistema, tur hende ku ta betrokken bij de behandeling van de pashènt, tur lo mira e lokual ku bo a hinka den. Nos a bai komo verpleegkundige, nos a bai sinku dia Hulanda i nos a siña kon pa hinka ziektebeelden den computer den sistema di HIX. Asina e ora nos koleganan mester traha kuné e ta bira un tiki mas fásil. Lokual ku nos a siña na Hulanda ta kon pa richten in, anto lokual ku nos ta pasando dor di dje awor aki ta e parti dilanti. Dus lokual ku nos a richt in, nos ta bezig ta test wak ku komo verpleegkundige ku si mi traha kuné di tal manera ku ta esei. Dus lokual ku nos a richt in ta funshoná manera mester ta. Tur kos ta wòrdu hasi digital. Esta e ora e koleganan nobo mester sa presis unda tin ku klik, unda tin ku buska pa bo haña sierto kosnan. Anto esei nos ta bai siña, anto e ora ei pa por siña e koleganan ku ta na Kòrsou aki. Nos a tèst, dus nos a pasa ku e pashènt di opname te ontslag pa wak si tin kosnan ku no ta kana bon. Nos ta sigui hasi loke ku zusternan ta hasi semper, ta simplemente algun prosedura, dunamento di remedi, raportahe, skibimento di karta pa dòkternan, haña opdracht medis pa nos, tur eseinan ta bai digital en plas di mas telefonisch òf riba papel ku pen. Nos a topa bijvoorbeeld ku e pashènt na e parti di opname ku bo no por registrá ainda un number di telefon di Kòrsou. Anto òf ku nos no tin postcode, dus eseinan ta kosnan ku nos tin ku geef door na Chipsoft pa e por kambia nan. Esei ta un kos ku nos ta bezig ta wak awor aki si ta posibel huntu ku e Chipsoft consultantsnan. Si nos ke hasi si nos bisa awor aki nos hinka e postcode, nos ta haña mesora e adrès pa hendenan na Hulanda. Dus si bo ta un turista òf un hende di Hulanda anto bo ke inskribí bo mes na CMC, ora nos hinka bo kuater sifranan ku bo dos lèternan di e bario ku bo ta biba den dje, e ta habri e kaya ku e wijk mesora. Anto ku nos ta buskando un sistema pa nos hasi esei tambe pa akinan na Kòrsou. I'm in love with the system. Sí, ègt. Mirando kon nos ta traha i kiko e ta bai bira, e ta un stap hopi, hopi grandi, un adelanto, no solamente pa nos ku ta bai traha den hospital, pero pa tur pashènt ku bini tambe. Wèl, bo mes por mira entusiasmo ku ta reina serka e trahadónan hospitalario ku pronto, una bes Curaçao Medical Center ta den servisio, lo bai manehá e sistema di Healthcare Information Exchange. Meritza, un adelanto grandi. I'm in love with the system. Tremendo. Anto Gonzalo nos tin ku kòrda ku tur e trayektorianan aki di training ta pareu ku nan trabou diario aya na Santa Elizabeth. Anto ta algu di aplaudí di nos empleadonan di Santa Elizabeth i pronto Curaçao Medical Center. Ya boso sa, nos ta rekomendá bo semper bai pa sigui nos boletinnan via di nos medionan tradishonal i esnan sosial tambe. Kòrda subi like nos Facebook page, subi riba nos HNOTV di YouTube i klaro nos website di Curaçao Medical Center ku ta hno.hospital. Te próksimo okashon!